Wajibul ihtirazu min awailihi bitarki muawadatin nadri wal fikri. Wa illa fa idza stahkama asara daf'uhu. Fakadzalika asyqul mali wal jahi wal iqari wal auladi. Hatta hubbil la'bi bituyuri wan nardi wasyatranji. Fa inna hadhil umura qad tastauli ala ta'ifatin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan hanya saja wajiblah memelihara daripada awal-awalnya asyik dengan meninggalkan berulang-ulang melihat dan berpikir. Wa illa, dan jika tidak, maka apabila telah kokoh ianya asyik, niscaya sukarlah menolaknya asyik. Fakadzalika asyqul mal, maka seperti demikian asyik terhadap harta, terhadap kedudukan, dan terhadap sawah ladang, wal aulad, dan anak-anak. Jadi likot, kesimpulan likot, bila ureuëng geumita makanan-makanan yang bisa menguatkan keinginan geuhnyan terhadap kawin atau terhadap perempuan, nyan saban that lagée ureuëng geujak pugoe rimueng teungeut. Seandai jih hana geupugoe, hana masalah sapeue, hana persoalan sapeue, dan hana sibuk geuhnyan deungon geuuroh rimueng. Tapi watée ka geupugoe, nyan ka sibuk untuk menyelamatkan diri dan sibuk untuk seumike keu rimueng kiban cara rimueng nyan bék teumugom. Meunan neupeugét perbandingan di likot. Jadi, perbandingan yang kedua, lagée ureuëng mita ubat mangat ék pajoh bu. Geumita ubat mangat teuga geupajoh makanan. Padahai teuga pajoh makanan nyan adalah sesuatu yang hana gét di dalam pandangan agama. Meunyoe ka memang hana teuga tapajoh makanan, seubeuna jih nyan ka ubé paih, ka leubeh paih. Tapi na ureuëng geumita ubat supaya gét ék geumakanan. Wa innama yajibul ihtirazu min awailih. Ya. Hanya saja, khususnya wajib lé geutanyoe tapeulihara droe teuh daripada awai-awai asyik. Bék sempat asyik terhadap sidroe-droe ureuëng inong. Ya. Karena geupeugah, ya, meunyoe ka asyik, nyan geutanyoe akan melampaui batas. Batas-batas kehewanan nyang na bak geutanyoe nyan leubeh, ya, daripada hewan yang sebenarnya. Maka cara taatasi jih, ya, phon kon tapeulihara droe teuh bék sempat terjadi asyik. Ya, bék sempat terjadi asyik terhadap, ya, sidroe-droe ureuëng inong. Sabab asyik nyan geukira dengan ifrat, ya, ka berlebihan. Ya. Yang berlebihan nyang geutham. Kiban cara tatinggai, bék meuulang-ulang takalon, bék taseumike. Ya, karena phon-phon dari tangieng. Meunyoe tangieng sigoe, meungieng, nyan hana masalah. Kemudian lheueh meungieng, tangieng sigoe treuk. Kemudian taulang tangieng lom. Ya, singoh tangieng lé lom. Até dudoe, ka iduek lam pikeran teuh. Ya, ka iduek lam até teuh, ka taseumike. Ya, Ya, nyan meunyoe taulang-ulang kalon, lheueh nyan taulang-ulang pike, taseumike, ya. Nyan pada satu saat akan kuat, akan terjadi asyik, ya, di dalam, ya, jiwa geutanyoe. Meunyoe ka kokoh keinginan terhadap sidroe-droe ureuëng, ka trok bak batasan asyik bunoe, nyan asura daf'uhu, sukar that untuk tapinah. Ya. Sukar that, ya, untuk tapinah. Ya, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah likot. Maka dari pertama, geutanyoe jangan berlebihan. Apapun, jangan berlebihan. Ya, meunyoe di dalam masalah ngon ureuëng inong, bék berlebihan. Meunyoe ka berlebihan, nyan ka trok pada tingkat asyik. Watée ka asyik sidroe-droe ureuëng agam keu ureuëng inong, sidroe-droe ureuëng inong keu ureuëng agam, nyan ka dihue kepada hal-hal yang lain. Wa kadzalika, fakadzalika asyqul mal, maka seperti demikian asyik terhadap harta. Asyik keu harta lagée nyan cit. Ya. Meunyoe galak nyan di bawah, ya, di bawah asyik. Meunyoe ka asyik nyan ho nyang geujak, ya, lam ulée geuh harta. Han paih meunyoe hana harta. Meunan cit asyik terhadap jah, kedudukan, galak kepada kedudukan, ka trok pada tingkat asyik, yaitu ka melampaui batas. Meunan cit galak kepada iqar, ya, sawah ladang, galak kepada aneuëk. Ya, meunyoe ka trok bak tingkat asyik, nyan banmandum peue nyang tagalak, ya, ka berbahaya. Hatta hubbil la'bi, sehingga cinta terhadap permainan. Hubbil la'bi bituyur, cinta main-main dengan burung. Na ureuëng teugeumaén ngon cicém geuh asyik. Nyan hana geuthée sapeue lé. Lheueh nyan wan nardi, ya, dengan gitar. Asyik bak maén gitar. Wa syatranji, asyik bak maén catur, seukak. Fa inna hadzihil umura qad tastauli ala taifatin hatta bihaitsu tanghusu alaihimud dinu wad dunya wa la yasbiruna anha albattata. Maka ini segala perkara-perkara itu terkadang-kadang menguasai ia di atas sekelompok manusia dengan sekira-kira dipeukureueng ianya urusan di ateueh mereka itu manusia akan agama dan dunia. Ya. Nyan peukara-peukara nyang bunoe likot, ya, termasuk bermacam-macam permainan, ya, meunyoe ka asyik, nyan bisa merugikan agama ureuëng dan dunia. Ya. Meu'en asyik, meu'en-meu'en ngon cicém. Ya. Nyan meunyoe ka trok pada tingkat asyik, rugoe agama, rugoe donya. Agama hana meurumpok peulaku, donya geuh hana geurumpok mita. Wala yasbiru anha albattata, dan tidak sanggup sabar oleh mereka itu daripadanya perkara-perkara. Ya, hai beutheun, meunyoe hana, hai beutheun. Ya, nyang geukheun berarti ka asyik. Wa misalu mai yaksiru suratal asyqi fi awwali inbi'asihi, masalu mai yasrifu inanad dabbah inda tawajjuhiha ila babin litadkhulahu. Dan bermula umpama orang yang menghancurkan tanda asyik pada awal bangkitnya, itu umpama orang yang menghela tali kekang binatang ketika berhadapnya binatang kepada pintu supaya bahwa masuknya binatang akannya pintu. Ya, perbandingan neupeugah lé Al-Ghazali, meunyoe geutanyoe taatasi bak pertama sekali bangkit keinginan geutanyoe untuk sidroe ureueng inong, ya, mangat bék sempat terjadi asyik, meunyoe phon kon taatasi, nyan saban lagée ureuëng geutarek leumo ngon taloe idong. Ya, jadi leumo tamong lam rumoh. Ya, tatarek tu bak taloe idong. Ngat bék jadeh itamong lam rumoh tu. Nyan sangat-sangat gampang. Ban tatarek bacut mantong, ka beureh. Hana jadeh itamong lé. Wa misalu ma yu'alijuha ba'da istihkamiha, misalu man yatrukud dabbata hatta tadkhulu wa tujawizul baba, summa ya'khudhu bi dzanbiha wa yajurruha ila waraiha. Dan umpama orang yang mengobati akan dianya perkara-perkara bunoe, sesudah kokohnya perkara, itu seumpama orang yang membiarkan binatangnya sehingga masuk ia dan melewati ia akan pintu. Kemudian mengambil ia dengan ekornya dan menarik ia akannya binatang ke belakangnya. Ya. Umpama ureuëng geupeuubat peunyakét-peunyakét bunoe, syahwat-syahwat bunoe watée ka kokoh, nyan saban lagée ureuëng phon-phon geubiarkan leumo itamong lam rumoh. Watée itamong hana geuparoh. Ka lewat pintoe. Lheueh nyan geutarek bak iku. Ya, geutarek bak iku, geumat bak iku leumo. Ya, geutarek keunan u likot u luwa rumoh. Meunyoe nyang peurtama bunoe, watée leumo tamong lam rumoh, langsong geutarek bak taloe idong. Ijak joe laén. Umpama nyang keudua, leumo ka itamong u dalam. Tamat bak iku, tatarek u luwa. Ya. Kiban brat tapeuteubiet leumo dari dalam rumoh, peue kheun bak iku tatarek u luwa. Óh lheueh nyan kiban mudah, watée leumo tamong lam rumoh bunoe, langsong tatarek bak taloe idong. Wa ma a'dhama at-tafawutu bainal amraini fil yusri wal usri. Dan alangkah besarlah, ya, perbedaan di antara dua perkara pada mudah dan pada sukar. Nyan tateupeue lé geutanyoe. Ya. Kiban perbedaan antara ureuëng pertama ngon ureuëng nyang keudua. Ureuëng pertama geutarek bak taloe idong, ureuëng nyang keudua geutarek bak iku. Ureuëng nyang pertama sangat mudah, ya, bak geupeusiblah leumo bék tamong dalam rumoh, sementara ureuëng nyang keudua sangat sukar. Meunan kheueh perbandingan apabila geutanyoe taatasi keinginan-keinginan geutanyoe yoh gohlom kokoh dalam jiwa teuh. Ya, ureuëng nyang atasi keinginan-keinginan yoh gohlom kokoh dalam jiwa, ibarat ureuëng tarek leumo bak taloe idong. Ureuëng nyang mengatasi keinginan-keinginan sesudah kokoh, ibarat daripada ureuëng tarek leumo bak iku. Ya, nyan ban perbandingan jih. Falyakunil ihtiyatu fi bidayatil umur. Maka hendak adalah kehati-hatian fi bidayatil umur, pada permulaan segala perkara. Maka watée permulaan jih nyan, watée ban-ban, apapun perkara nyang tapeubuet, watée permulaan jih harus ihtiyat. Ya, harus hati-hati dan harus taprediksi secara pasti putra akibat baik jih dan akibat yang tidak baik. Ya, geuyue ihtiyat. Meunyoe makna droe ihtiyat, jadikan yang ragu-ragu itu yakin. Ata nyang ragu-ragu, tacok keu yakin, nyan ihtiyat. Ya. Tanyong meuteue contoh jih meuteue meunoe. Tanyoe geupreh lé sidroe ureuëng, lé ureuëng rayeuk bak saboh teumpat. Na sinyal bak geuhnyan keu hana geujak, keu hana deuh geujak. Sehingga tanyoe ragu treuk-treuk. Peue na geujak nyan pak nyan. Ya, peue han geujak. Até geupeugah geupreh inan, sang-sang geujak. Até geupeugah keu na halangan, sang-sang hana geujak. Nyan ngat pasti-pasti kiban, tajak aju geutanyoe keunan. Ha, tateukeudi na geujak ka ubé paih, tateukeudi hana geujak, hana masalah sabab nyan ureuëng rayeuk. Ha, nyan até ragu-ragu meunan peue kujak, peue bék, alah bah kujak aju keudeh. Ha, nyan geukheun deungon ihtiyat. Ha. Jadi dalam hal agama, apabila geutanyoe na nyang ragu-ragu nyan geuyue ihtiyat. Ya, nyoe peue na, peue hana lé. Ya. Nyan geuyue cok nyang pasti. Arti jih, yang dipastikan tidak berakibat buruk. Nyan ihtiyat geukheun. Jadi dalam segala urusan, ya, geutanyoe beuhati-hati dan geupeurintahkan bak geutanyoe beuna ihtiyat. Fa amma fi awakhiriha fala taqbalul ilaja. Maka adapun pada ujung-ujungnya segala urusan, pada akhirnya segala urusan, itu maka tidak menerima ianya urusan akan pengobatan, kecuali dengan kesungguhan yang sangat sungguh. Ya, meunyoe ka trok bak ujong, meunyoe ka meuthon-thon, meunyoe ka sangat kokoh, nyan hana mungken lé tapeuubat, keucuali deungon keusungguhan nyang sangat-sangat sungguh. Han jeuet lé cilet-cilet. Yakadu yuaddi ila naz'ir ruh, hampir membawaki ianya pengobatan kepada cabut nyawa. Ya, sang-sang, ya, meunyoe ka lagée nyan kokoh, ya, dalam saboh-saboh peunyakét, rab-rab iteubiet nyawöng teuh, ya, hase lé tapeuubat. Ya, dubnan, ya, brat. Fa idzan ifratus syahwati ay yaghlibal aqla ila hadzil haddi wa huwa mazmumun jiddan. Maka ketika itu bermula berlebihan syahwat, keinginan, itu bahwa menguasai ianya berlebihan akan akal kepada ini batasan. Wa huwa mazmumun jiddan, dan bermula dianya batasan itu dicelakan sekali. Ya. Jadi, ya, kesimpulan sementara jih, melampaui batas, ya, keinginan seseorang terhadap perempuan, kiban melampaui batas, ukuran sudah bisa dikuasai akal. Nyan adalah tercela. Meunyoe berlebihan sampai trok tingkat dikalahkan akal, dikuasai akal, nyan sangat tercela. Pakon sangat tercela? Akal jeuet keu aneuk buah. Keinginan jeuet keu toke. Akal jeuet keu khadem. Ya. Keinginan jeuet keu majikan. Nyan tercela. Nyang dasar droe Allah Subhanahu wa Taala, akal neuciptakan untuk jadi majikan. Seluruh nyang laén khadem, ya, pelayan terhadap akal. Tapi meunyoe ka melampaui batas, nyan akal nyan hina akan menjadi pembantu. Ya. Wa tafrituha bil unnati au bid da'fi an imta'il mankuhati wa huwa aidan mazmumun. Dan bermula berkekurangannya keinginan dengan unnah, impoten, au bid da'fi, atau dengan lemah, daripada menyenangkan al-mankuhah, menyenangkan istri. Wa huwa aidan mazmumun, dianya berkekurangan pula, itu yang dicelakan. Ya. Meuseu ureuëng untuk geuatasi nyan bék na keinginan terhadap ureuëng inong, geujak peugét, geupeugét droe impoten jeuet, hanjeuet. Geupeuleumah-peuleumah droe jeuet, hanjeuet. Ya, sampai trok tingkat meuseu jih, ianya hase geupeuseunang peurumoh geuh. Nyan juga tercela dalam agama. Ya. Berlebihan sampai dikuasai akal oleh keinginan tercela. kemudian leumah, apalagi impoten yang tidak sanggup menunaikan hak-hak istrinya, nyan pun tercela. Wa innamal mahmudu an takuna mu'tadilatan wa muti'atan lil aqli wa syar'i fi inqibadiha wa inbisatiha. Dan hanya saja bermula yang terpuji itu bahwa ada ianya keinginan itu yang sederhana. Muti'atan, lagi yang taat bagi akal dan agama. Pada mengekangnya keinginan, wa inbisatihi, dan pada melepasnya keinginan. Ya, nyoe kana solusi jih, ya. Ya. Até geupeugah bunoe tantang hanjeuet lé. Ya, tantang bék na ilé, kan? Ya. Yang terpuji kiban? Yang terpuji keinginan geutanyoe nyan beu-mu'tadilah. Beu-i'tidal, teungoh-teungoh. Ya, tidak melampaui batas dan tidak berkekurangan. Kiban cit bak teungoh-teungoh. Kiban teungoh-teungoh, ukuran keinginan geutanyoe nyan ditaat terhadap akal, ditaat terhadap agama. Ya, mantong talo keinginan deungon akal. Peue nyang ipeurintahkan lé akal, ipatéh lé keinginan teuh. Ya, óh lheueh nyan kiban nyang kheun agama mantong ipatéh lé keinginan. Pajan dilepaskan keinginan, kemudian pajan keinginan itu harus ditahan. Ya, nyan meunyoe kadar nyan, nyan adalah terpuji. Ya, jadi keinginan terhadap perempuan dan teubalik jih perempuan, ya, ingin terhadap, ya, ureuëng agam, nyang terpuji kiban mantong taat terhadap akal dan taat terhadap agama. Ya. Meunyoe keinginan nyan ka dilawan akal, meunyoe keinginan nyan ka dilawan agama, nyan ka sangat tercela. Ya, tetapi meunyoe mantong tunduk kepada akal dan agama, nyan terpuji. Ya. Wa mahma afratat fakasruha bil ju'i wan nikah. Dan kapan-kapan berlebihan ianya, ya, keinginan terhadap perempuan, fakasruha bil ju'i wan nikah, maka bermula memecahkannya keinginan dengan lapar dan nikah. Ya. Tateugedi ka berlebihan. Ya, ka trok pada tingkat tercela. Kiban cara ta-atasi jih? Deuk. Ya, theun deuk. Puasa dan theun deuk. Óh lheueh nyan, meunyoe mampu, ngon nikah. Ya. Meunyoe keinginan ureuëng ka berlebihan, ya, cara atasi yaitu dengan theun deuk dan dengan menikah. Ya. Nyang menikah meunyoe sanggup. Na ureuëng inong, ya, na jeulamé, mampu, ya, memberi hak-hak kepada ureuëng inong. Ya, meunyoe sanggup, berarti nikah. Meunyoe hana sanggup, ya, theun deuk uroe malam. Uroe puasa, malam theun deuk. Ya. Treb-treb itundok uroe. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Ma'asyiras syabab, alaikum bil ba'at. Alaikum bil ba'ah. Faman lam yastati' fa alaihi bisaumi. Fasaumu lahu wija'un." Wahai ma'asyiral para pemuda, ma'asyiras syabab, wahai para pemuda, alaikum bil ba'ah, lazim di atas kamu dengan nikah. Faman lam yastati' فعليه بالصوم. Maka barang siapa yang tidak sanggup ia, maka lazim di atasnya dengan berpuasa. Maka bermula puasa baginya itu jalan keluar. Ya, neupeugah lé Nabi, neuhôi ureuëng muda, "Hai ureuëng muda-muda, عليكم بالباءة." Ya, meunikah. Meunyoe hana sanggob, ya, sibarang kasoe ureuëng nyang hana sanggob, maka lazim di ateuehnya berpuasa. Ya, dengan berpuasa nyan akan menjadi jalan keluar terhadap ureuëng yang ingin untuk menikah tapi tidak ada kesanggupan. Ya, ingin untuk mengkawin. Ya, artinya, ya, nyoe jiwa gobnyan ipeureulée mengkawin, tetapi kesanggupan tidak ada. Nyan jalan keluar jih neupeugah lé Nabi, yaitu berpuasa. Ya. Uroe berpuasa, nyang hana meumada ngon puasa, ya, até buka puasa, peudit makanan lom. Ya. Nyan ban pembicaraan tentang syahwatil faraj. Keinginan yang berkenaan dengan ureuëng inong. Mandari ureuëng inong keu ureuëng agam, hana geupeugah. Ya, nyoe pembicaraan inoe itu keu ureuëng agam. Ya. Ureuëng inong lagée nyan cit. Ya, tetap yang terpuji yaitu bak batas yang sederhana. Kiban batas yang sederhana, han kalah akal, han kalah agama. Ya. Meunyoe ka kalah akal, kalah agama, nyan berarti ka tercela. Karena nyan geukheun deungon ka ifrat, ka berlebihan. Ya. Kemudian melemahkan diri, ya, sampai, ya, tidak sanggup menyenangkan istri, nyan silahkan dengan tafrit juga tercela di dalam agama. Jadi, watée kana iéleumé meunoe, rata sagoe geutanyoe meurumpok phala bacut-bacut teupat. Ya? Ya. Di kana iéleumé, nyan rata-rata sagoe nyoe na phala bacut-bacut teupat. Ya. Kiban rumpok phala. Watée tasesuaikan, tagiring, kam phala. Meuseu ureuëng meukawen kon lagée kasat ilikot, hana phala. Ya, hanya trok heuet tagai. Ureuëng nyang tupue, geukasat lagée kasat ilikot. Ya. Atau lagée peue tujuan neupeugah lé Nabi nyang untuk nikah. Ya. Kasat ka atra nyan, sama dengan gobnyan meunikah, nyan adalah agama. Gobnyan meunikah nyan buet akhirat, ya, berpahala. Ya. Nyan inan, ya, mudah, ya, meunyoe geutanyoe ka tapelajari ilmu. Ya. Nyoe meunyoe ukuran geutanyoe, ya, tameuratéb ngon taduek beuet, ya, taseumeubeuet ngon taduek lam beuet, leubeh aula nyoe. Nah, dalam hadis neupeugah lé Nabi, ya, حضور مجلس العلم أفضل من صلاة ألف ركعة ومن حضور ألف جنازة ومن عيادة ألف مريض. Hadir di dalam majelis ilmu lebih afdal daripada sembahyang 1000 rakaat dan lebih afdal daripada hadir jenazah, 1000 jenazah, dan lebih afdal daripada menjenguk 1000 orang sakit. Ya. Sabab lam agama, seumayang sunat. Ha, lé nyan peue? Hadir di samping jenazah. Hadir samping jenazah, berpikir terhadap kematian. Nyan ibadat rayeuk. Ya. Rayeuk that faedah. Kemudian menjenguk orang sakit. Ya. Nyoe duek geutanyoe, hadir geutanyoe dalam majlis ilmu, leubeh afdal neupeugah Nabi dari seumayang sunat 1000 rakaat, tamah hadir 1000 jeunazah, tamah jak jenguk 1000 droe ureuëng sakét. Ya. Meuseu taseumayang sunat ka han ék 1000 rakaat. Ya. Seumayang sunat han ék 1000 rakaat. Tameuratéb 1000 goe han ék cit. Tateukeudi ék taseumayang sunat 1000 rakaat. Ya. Leubeh, ya, afdal, ya, taduek dalam majlis ilmu. Ya. Semoga pahala geutanyoe beuet, ya, pahala geutanyoe seumeubeuet, ya, nyoe ikhlas teuh geutanyoe neubi pahala lagée nyan lé Allah Taala, dan beuneujadikan pahala-pahala nyan di Allah Subhanahu Wa Taala kepada dua ureuëng chik geutanyoe dan arwah-arwah geutanyoe dan kepada gurée-gurée geutanyoe mandum. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.